Uy, yun, ang galing na. Yun. Oh, nabagisan na. Karuba, magandang gabi karuba. Magtatagbat tayo ng isda. Yun, karpa. Tatagbatin lang natin. Tagbat tayo dito karuba, oh. Yung tilapia. Tilapyang pangkilaw. Oh. Tagba yung ulo niya. Oh. Ay, alawa na karuba. Oh. Dito kami sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat, Philippines. Maliliit lang na tilapia karuba. Ito, tagbatin mo. Yun, nala. Nala karuba. Oh. Sige, tikulan mo na. Maliit na tilapia, pang kinilaw. Oh, sige, tagbatin mo na yan, oh. Ano, kuha boy, oh. Hey! Nasdag. Ayun, sarap pa karuba, oh. Ang gudwa. Ang malaki, oh. Malaking tilapia. Yun, tayak, kamatin mo. Ni, nakatakas na. Yun, oh, yung nakukuha namin, tinagbat karuba. Ito pa pare. Ay, may tagkatong. Taon mo, kaya pidutin ko. Oh, tilapia lang karuba. Oh, napirsay na naman karuba. Oh, malaki na rin karuba, oh. Nabungalan yung ipon. Bungalan karuba, oh. Boy, piktusan mo. PC. Oh. Oh. Yan, oh, tatlo. PC man ang karuba na yan. PC. Piktusan mo lang. Okay, nakatakas. Nakatakas na talaga, boy. Si Blake. Dalawang tama niya. Oh, Puro headshot. piktusan mo. Isa. Okay. Sige, yung dalawa. Yun o. Dalawa. Tatlo. Sina boy na sina. Oh. Oh. Hindi na ito masida karuba. Uy, yun, ang galing na. Yun o. Oh, nabagisan na. Pindang na diretso karuba. Oh, wala na to. Nagot boy. Nagtaklaji. Da. Kapya. Yun, nakuha. Galing-galing mo, doy. Wala nang bakis. Kuha talaga. Karuba. Oh. Yan o din. Yun, oh, nabaldak. Nabaldak na karuba, oh. Oh. Nandito na tayo sa punto karuba. Mag-aawid na tayo. Karuba, ito na yung nakuha namin. Oh. Yun, mga taltalapya. Oh, ito na yung nakuha namin karuba, oh, pang 5 kilo.